Ciao Mary. Sei ancora arrabbiata per il fatto di ieri? Sì. Ma perché che è successo ieri? Perché la tua ragazza non te l'ha detto? No. Sì, te l'ho detto. Ah. Comunque il tuo amico è proprio uno stronzo. È sposato, viene a fare lo scemo con me, però manco me lo dice che è sposato. Vabbè, si vede ci tiene davvero a te. Ma che ci deve tenere? Pensa solo a se stesso, è un egoista, perché poi quando ieri è venuta la moglie è fuggita a gambe levate. Ciao. Ciao amore, sei andata, Sì, eh? amore. No, ma io sto scioccata. Ma allora pure tu sì, no. No, Non non me me niente.